Kalau 300.000 nggak hanya baksonya, dandang-dandangnya saya kasih. Denger nggak lo? Denger gue. Kalau gua beli bakso nggak pakai mangkok lagi, dandang dandang. Ini bang. Aduh, mas, rasain, rasain lo. Emang panas, orang airnya baru didih. Emang panas, kan air baru mendidih. Bakso semangkuk berapa duit, Bang? Ya, biasa, Pak, 8.000. Mahal amat sih, biasanya juga 5.000 loh. Pak, dan sapinya lagi mahal, Pak. Lu jangan suka macem-macem deh. Mas, ada apa ribut-ribut? Pak, masa Bapak itu mau bayarin makan bakso cucunya? Waktu saya bilang 8.000, dia bilang kemahalan. Dia tawar lagi. Ini nawar dia? Iya. John, John. Lu sekebangetan pelitnya, John. Bakso 8.000 aja pakai lu tawar. Malu-maluin aja lu. Gua mah tanya, lu nih pelit apa emang nggak punya duit? Mas, mas. 300.000. Pak. Ya ambil. Bentar, bentar, Pak. Lagu banget sih dia orang. Ini, Pak. Kalau 300.000 nggak hanya baksonya, dandang-dandangnya saya kasih. Denger nggak lo? Denger gue. Kalau gua beli bakso nggak pakai mangkok lagi, dandang dandang. Ini bang. Aduh, mas, mas, rasain, rasain lo. Emang panas, orang airnya baru didih. Emang panas, kan air baru mendidih. Mas Sugeng! Abang Ucok! Mas Sugeng! Mas Sugeng! Apaan sih, Pak? Ini Robert wear sih? Gua suruh beliin dia daging sampai sekarang nggak balik-balik. Sugeng juga. Tadi sih pamitnya mau beli gas. Sampai sekarang kagak kelihatan moncongnya. Oh, sama kok, Bang Ucok juga. Biasanya tuh di mana-mana ya, pala botak itu nongol kelihatan. Nih, Pak minta tolong beli sayur doangan aja sampai sekarang pala botaknya mendem. Aduh, kayak matahari terbenam. Pada kemana sih? Oh. Itu bukannya Om Leman. Hah, itu Om Leman bener ya? Om Leman yang temennya bapak yang kaya itu kan? Iya. Itu Om Leman. Om Leman, Om Leman. Tenang lagi. Apa kabarnya sih Om? Beda doain mudah-mudahan Om Leman ini makin panjang rezekinya. Om Leman, kelihatan makin muda aja. Mukanya kayak mahasiswa baru lulus. Semoga Om Leman makin panjang karirnya. Om Leman emang orang ngangenin. Oh, baru beberapa minggu nggak ketemu. Oh, udah kebayang terus wajahnya. Ah, semoga panjang umurnya. Kirain nih Leha lihat tadi dari jauh siapa badannya keker banget. Kirain Leha Rembo. Nggak taunya Om Leman. Semoga panjangnya kesehatannya. Amin, amin, Ipa juga doain Om Leman. Rezeki. Karir. Yang ini umur. Ini sehat. Ipa. Oh iya. Semoga Om Leman Ipa doain biar semakin panjang giginya. Ya Om. Sini, sini. Diambil? Kok diambil? Ngomong lu kagak ngenakin. Duit gua udah ambil, gua mau ketemu babe lu. Om Leman. Ah, iya. Lu kenapa ngomong panjang giginya? Habisannya semuanya udah dipakai, Ipa. Yang lain dong. Kalau gigi kan terlalu sensitif dia. Mas Sugeng juga panjang kan? Aku bukan panjang tapi maju. Ding. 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 Oh, kemana sih bos? Berarti ada apaan sih? Aduh, aki-aki berisik amat sih. Bentar. Lu ambilin tas gue yang gede. Tas gede. Emangnya bos Babe mau kemana? Pakai minta koper yang gede. Aduh, gue cuma pura-pura doang. Pergi keluar kota. Soalnya si Leman datang kemari. Gue udah ogah ngeliat tampangnya dia di sini. Begitu. Yaudah deh, diisiin berapa tuh bajunya di dalam koper? Nggak usah diisiin. Orang cuma pura-pura doang. Yaudah, ntar. Aduh, nggak usah repot-repot, John. Kalau pegawai makanan lu keluarin. Tadi juga pisang goreng bekas kemarin. Kalau enggak, dodol habis lebaran lu goreng lagi. Ih, siapa yang nyediain makanan? Ada heran banget sih lu. Aduh. Kenapa lu? John, Lu nggak punya pembantu? Lihat lu jas suka sampai kotor begini. Cari pembantu yang bener, bayar yang mahal supaya kerjanya rajin, oke? Babe, ini kopernya nih. Latih. Lu mau kemana, John? Sorry ya, Man. Gue mau keluar kota. Lu keluar kota. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Om Babe mau pergi kemana? Kok pakai bawa koper segala sih? Engkau mau keluar kota, Lela. Nih, udah siapin kopernya. Ih, Kalau pergi silakan, John. Gua nungguin aja di sini. Gua keluar kotanya pulangnya sebulan kali, Man. Hah? Sebulan. Sebulan? Iya. 2 bulan juga nggak apa-apa, orang gua tungguin di sini. Kok kopernya kosong kok? Nah, lu ketahuan bohongnya lu ya. Lu bilang ngaku keluar kota, muka lu. Enggak, lu ke rumah gue maksudnya mau apa sih lu? Gini, gua ke rumah lu, rencana gua mau nginep di rumah lo. Ketahuan lu, nggak punya rumah. Bangkrut. Jangan menghina lu. Tahu nggak rumah gua tuh banyak. Semalam gua tidur rumah gua yang di Pondok Indah. Bangun, pindah yang di Cinere. Sarapan, rumah gua yang di Cibubur, yang rumah tingkat. Ee-nya, rumah gua yang di Bintaro. Kenapa lu nggak tidur di hotel aja? Aduh, John, asal lu tahu aja deh. Gua bosen tidur di hotel. Gua pengen cari suasana yang baru. Suasana baru. Gua mau tanya. Rumah lu berada semalam lah. Gua sewa 1 juta, 2 juta, atau 3 juta. Ngomong aja, gua bayar. Nyong, belagu banget sih lu. Sok kaya banget. Jajan, asal lu tahu aja. Leman orang yang paling kaya, kentutnya aja bau duit. Jalan, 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 jalan. Tapi kaki gua kegencet ini nih. John, John, John. Gua bayar mahal semalaman aja nih duitnya tuh. Denger, gue kagak mau. Gue kagak mau. John, lu jangan sok gengsi dah. Lu minta berapa? Semalaman aja mahal gue bayar. Berapa lipet? Denger, gue nggak perlu duit lu. Sekarang lu pergi. Makanya jadi orang jangan sombong. Kagak ada orang yang mau nerima orang kayak lu, tau nggak? Om Leman, Om Leman. Mendingan nginep di rumahku aja. Rumahku itu serasa bintang 5. Hotel bintang 5, iya. Di rumah ayah aja, Om. Oh, paling enak bisa mandi spa di situ. Ya, paling bagus muka bumi. Rumahku aja. Dengar dulu, dengar dulu, dengar dulu. Lu kira tangan gue ini layangan apa? Kalau putus tangan gue, yang mau ganti siapa? Coba ngomong. Ah, udah. Ya udah, rumah ayah aja. Mantu-mantu mata duitan.